situru' kapatongananta, nakupimpin secara Katolik, ta massambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Matua, Puang to tumampaki lan bambana suruga, tontongo kitiro maleso tu jona mamasemi pa'tunduan pangrondongmi, moiraka kilanna a'gan kamasussan sola keluarga pa'rapuan lan te inan iate. Apa tontong kami sorong te jona attu, iamo allo mangka ditoean kada rapa', ullendu'i keluarga, tondok, sia gereja, to ma'parenta la dinai urrondongan mulai pa'tirassangkana inde dao nene', penalambi' tipalewanna allo situru' ada' kabiasaan lan te tondok. Apa dolo mai la kilingkai tu iannato, o Puang, tontongkan la umpamuntui tu batang kaleki, ullendu'i penanian bayoto, napasakkarkan keluarga, tu sakka' sadia, tu mayuku personasi. Madolo mito, o Puang, nalambukan, naparsakki, naparokkoi kamasosorammi, dennopa la ullendu'i kande sola iate, la den dadi pamuntui tu kamasokanan sola nasang, tontong la matoto' ullingkai, maloloanna to dikatuan debeta, la dikatuan debeta, sara' lan te tiang te allo. Dennopa nasukku' Puang Matua, Puang to tumampaki lan bambana suruga. Tundukkan mito, o Puang, sorong mito, o Puang, angganna to la unnala katanan lan te sara'. Tontong komi, o Puang, passakkekan tundukan massola nasang, mipasakambela mate masakkalangan, sakkalangan, sakkalangan batang kaleki. Keluarga pa'rapuan tu to umpasakke kalena. Tontong la rampo lan te inan iate, tontong la umpapayan kasanganan kamisaran lan lu rara buku. Mintu'na to, o Puang, kisorong mati olo mala'bi'mi, dennopa mintu'na to ma'lingka melo situru' lalan-lalan pa'poraiammi. Puang Matua, Puang to tumampaki lan bambana suruga, iamote tu passambayangan situru' rannu matoto'ki tu kisorong mati olo mala'bi'mi, ma'tete lan Puangki Puang Yesu tu tuo ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sia lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Kita cek-cek jaringan dulu. Share ke, guys. Kalau begitu kita makan dulu, guys. Oke, yo. Kira-kira ambai la sipentira mai bayo-bayo talan. Ah, si buda, buda-buda. Oh ya, nanti kada kente, nanti. Jadi kalau bagian sini ya. Sini, sini. Iya. Ya. Oh, kita sarapan dulu baru makan, Le. Makan, Pi. Oke.